Awle, KT channel panin ah a thakin ang muak i ngei. Tuni in ah i etsuk leuleu ding pen bang hi ding hiam cih leh, leitungah nasep ah a lauhuai mahmah nasep om ahi ve. Nasem veve a lauhuai lo bel tam ken cin maw. Gentehna in lo kho in ah, tu tawi in kito kha leng, lo vat in hei tawh kisat kha leng, tua dan in tuat gai leng bel a lauhuai lo om ken teh cin hi maw. Ahi zongin ah tua dan veve lakah zong a lauhuai mahmah phadeuh bang om hiam, bangte om hiam cih pen thu nga, thu guk, thu sagih kim khawng kaikhawm in ah gen ding hi hang maw. Hihte ensuk ni maw, video tawh hi leh, pau bek hi kei leh lem ding hi. In ah nasep a lauhuai penpen pen tembaw vengte. Tembaw vengte pen amau, vanpua tembaw a vengte maw. In ah tuate pen a zaw deuh in ah hih damiah i cih migilote in ah luh thei zel uh ve. Luh thei zel uh ahih manin ah tua a hawlte kiangah khawl un cin khawlsak in ah tua takteh van pen amau a deih zahzah nawnkhia uh maw. Tua ahih manin ah tua pen van tembaw in tampi tak pua ahih ciangin tuate a veng dia tembaw ah galkap om hi. Tua galkap i cih ziaute pen tembaw veng galkapte hi pah hi. Tua ciangin hih tembaw a va luh dente uh pen migilo damiahte i cih mah bangin amau pen RPG khawng, thau hoih nono khawng zong pua uh, tawi uh ahih ciangin tua dan a buaina a tuak uh ciangin pen, kumpite khawng, USA te khawng sap man hi lo. Amau hong pai ding hi leh tua hong pai sungah pen amau bangci dia gamlapi tung man zel ding uh maw. Tua ciangin tua dan a amau van khop taka puak khit teh i kiluh thei, kisuam thei ahih ciangin kahlei khempeuh le tembaw kim tengah sikling vial hi. A hiangin ah tua banga sikling a vial hanga van puakna khempeuh dongah a buppi a pen vial zo lo uh maw. Vial zo lo in ah tuate a phelkik zong haksa veve maw. Tua ahih ciangin amau i omna kim teng pen vial uh hi. Tua ciangin ah amau mahmah zong pen dam lo thei zel in ah, ni nasa thei, cina khawng nam thei zel maw. Tua hi in ah, tua ciangin hih tapongte i gamtat hun pen bang hun hiam cih leh zan hun a tang phadeuh hi ci. Tua ciangin hih dan a zan a tang phadeuh ahih ciang vua amau zong zan hun pen kiging phadeuh maw. In kiging phadeuh in ah, hih dante in ah kha khat a dollar pen 20,000 pan 30,000 khawng sang hi ci maw. A thalo bel, a gim man uh bel hoih mahmah cih ding hi maw. In ah a hiang a nuntakna uh i bang hun ciang si ding cih kithei lo maw. Tua khat a i bang hunte gutate nong luh ding cih khat a om mawk ahi ve maw. Tua ciangin ah a tembaw pen i hih dan in ah a pangka ci mai ni maw, pangka i tua pen sia leh bang hun bang hun a sia leh pen tua tembaw a bawl dia a nuai a va kum uh kul. Tua a nuai pen thuk mahmah ahih ciangin, tua lakah a lauhuai mahmah ngasate khawng zong om maw. Tua ciangin ah lamkal a ci mai ni, tui thukna pen ahi zong daina pen khat a sia a hih limlim nak leh a sungah a nuai ah a lut suk kul ahih manin ah tua pen a lauhuai mahmahna maw. Tua ciangin ah tua dan a a bawl laitak vua a pangka kipei maw. Hih dan a pangka hong kipei vat om thei hi ci. Tua ciangin hih dan a i tembaw vengte, tembaw cingte ci mai ni maw. Tua dante khawng pen i a si zong om thei zel hi ci. A tembaw, amau i sawm lohpi a kipei ahih ciangin tua kipei leh, khat veivei ciangin ah tua kipeina lamah hupcip maw. Tua ciangin ah sepkhialh le bawlkhialh na om thei ahih manin ah tua sepkhialh bawlkhialh lakah zong awk in a zenzen in ah tui sungah lut laitak un ah a nasep laitak un awk le zong, kilakha thei nawn lo. Kilakha zo nawn lo sen in ah om hi ci ve. Hih dan a nasemte in zong pen kha khat in ah dollar 30,000 kim bel sang hi ci in ah a hiang, bangci a uthuai lua nasep bel hi lo hi maw. Tua ciang hih dan pen lei sunga nasemte, i suang meihol tote maw. Hih suang meihol tote pen i lei thukpi sungah va lut uh in ah va sem uh in ah amau a kicip dih ciangin na taivo kei hong kicim va ci lo ahih ciang maw. Tua amau a va lut uh teh thakhat a kicim vat ziau maw. Tua ciangin i hih dan a na to, a tote pen bangci dia a huih dik uh zong siangtho lo ahih manin ah a ci uh pen na pahpah phadeuh hi ci maw. A ci uh zong na pahpah phadeuh in ah Tua ciangin ah a huih dik uh zong pen siangtho lo hi ci. A paina mahmah uh zong pen lupsa pai hi mai maw, dena i muh dana. Ina tua ciangin ah hih dana nasemten zong pen bangci dia a thalo bel hoih veve napi in a hiang in ah a nuntakna uh a lauhuai zah dong dia, tua zah i met lo ci mai dia maw, kikaih lo lauhuai zah dia maw, thakhat a cimvat thei hi ci. Tua i ciangah amau zong kiging in a hih dana do sitset maw, do sitset in ah tua ciang a tunglam a nuailam dinsa sep theihna om in a hianga bawhsa paina zong om hi ci. Tua i ciangah hih dan nasemte pen a tamzaw pen gamgen thei mahmah pana a paite in ah hih dan nasem deuh hi ci-in a gen uh hi. Ina i nasep khong na neih khol loh ciang, ai ke nasep khong na peih mel loh ciang hihte khong ngaihsun lecin maw, miten luangkham zin a nasem hi cih pen kimu ding hi. Tua ciangin ah hih i tawal ci-in ah tua a tungsang penpen ah mei laih maw, tua hi-in ah mei, hih mei laih pen hi-in ah plug laih cih khawng in ama i nasep pen kha guk, kha guk ciangin ah khat vei ta hih tungah lawn a kahtoh kul maw, hih tungah kahtoh kul in ah hih pen a nuntakna khama a va pai hi mai maw. A na let khawng lenkhial vat ai kei leh bang khat hi leh pen a man ding hi mai in ah, tua ciangin ah guah zong zu thei, gial zong kia thei, tuate vuk zong na kia thei, a letna a sikna uh zong na nal thei maw. Tua hi-in ah amah pen kikem mahmah, amah kah toto in ah a tungsang penpen ah hih a meitangte va laih, a mei mahmah zong pen kidat laih vat thei hi lai maw, kidat laih thei lai. Tua dan hi leh pen amah pen tua tengah keucip ding hi mai maw, cih dan lai khawng na hi to lai. Ina a hiang in ah a nasep pen kha guk a khat vei bek hih tawal khat tungah kahto ahi zongin nasep nu uthuai mahmah bel hi lo hi maw. Kia kha leh tuate huih zong tam aih cia maw. Tua ciangin ah hihte hih dan nasem, vankhai nasem maw. Vankhai hih, vankhai he hih, tuate in ah van gik mahmah khawng zong khai ve. Tua ciangin ah a nuai khawng zong bit lo in ah a nuai zong amau mu sitset. Tua ciangin ah electric meitha tawh nasem zong ahih manin ah tua meitha buaina hanga pen a puk cih khawng maw. Tua tak ciangin ah a mei sawt in ah tua kang ahih cianga tua hanga buaina zong om maw. Ina i van gik mahmah, a gik mahmah pen a man a khai valval hi mawk in, tua pen khai khial le pen lek gawp khial le puk val thei hi ci maw. Ina hihte pen a nasepna uh zong pen lauhuai maw. Ahih manin ah a thalo uh zong pen tam maw. India in ah teng guk val bang kha khat in a ngah hi ci ve. Tua ciangin ah bus hawl pen mun dangah khuapi sung khawngah lauhuai lo napi in, ahi zongin ah mun pawlkhat mualtung gam lam ci ni maw, ei Chin tawngtan i cih dan lai pian ah a taite pen lauhuai mahmah hi ci. Nisim in ah kal khat in ah hih dan ah nih vei thum vei a kileh kul in ah lauhuai mahmah. Tua banah bus pen a ta lianlian khawng bek hi in ah, tua tengah nisim mah in ah nuntakna thap in ah a pai uh hi maw, amau zong pen. Tua ciangin ah mualtung pen sang mahmah ahih mah banga mei zong zingin lampi khua kitel mel loh hun om. Tua ciangin ah brake i kingah lohna hanga maw, brake hoih lohna hanga i hih dana accident khawng zong om denden hi ci uh ai ve. Ina i mawtaw hawlte dia pen a lauhuai mahmah. Them khuadak man ding zong hi lo. Themcik khat a kawi di le kawi loh di thei a, a pai di kisam in ah, themcik hih khial kha le lamkhang a tu ziauziau di, a tung ziauziau di hi in ah, mawtaw zong a hoih kisam, tua ciangin ah brake zong a hoih mahmah kisam, a suk mahmah, a to mahmah ahih manin maw, tua zong nasep lauhuai pawl ah a kigen hi. Tua ciangin ah sik inn lamte maw, sik inn lamte zong pen ama khau tawh kikhin luai in letmat li khawng a, a pek, tua tungah pen a ut dandan va a pai ngam uh kisam. Tua pen kiat dal ding, i sik khialh khak le cih dante pawl zong a dalna bangmah om lo maw. Amau hih dana pai veuveu mai in ah, tua dana hih dana pai hi mai uh ve. A sang lam a laute dia maw, Tuate dia bel nasep ci hi lo. A khawl bang uh cia hih dan a sunsiah mun khatah nekhawm ngeingai in a om ngeingai lel hi ci ve. A hoih cih di nam ahi khak di dahhuai maw. Tua ciangin ah welding saw, tua ciangin ah guah tawh pei cih dan nam hi in ah, thatang kizang mahmah nam ahih ciangin ah, gimhuai mahmah hi ci maw. Leitungah nasep lauhuai mahmah pawl dia zong a kituat hi ai maw hih teh. Tua ciangin ah a nithau ci dia maw, a khasum uh pen hoih mahmah lel. A iangin ah a lauhuai zah dia hoih lo in ah, a iang a hoih mahmahna khat om in ah, gentehna in ah, inn tung pan kia, sikte in ah khawngkha kia si cih dan lai ahih leh pen, a zite in ah, a innkuanpihte in ah tua pension dan la thei in ah dollar 20,000 panin ah dollar teng 6 dong maw. Dollar teng 6 dong khawng pen pension free la thei in ah, tua ciangin ah tua pen a zite in ah gentehna in, pasal dang a va neih zenzen leh le, a pasal dang a neih zenzen leh, ngah thei lo ci maw. Tua hi in ah tua pension pen khawl pah hi ci. In, tua ciangin ah nasep ah zong a lauhuai khat ah gul gu a late ci. Hih gul gu a late zong pen i lauhuai mahmah hi ci ve. En pen gul gu pen a lauhuai zia tam theih kei hangin maw. A theite in ah a gen uh ciangin ah bang ci hiam cih leh, hih gulte in ah mi a tuk teh gul gu, ahih kei leh a dam na dia tua pen gul gu mah kisam. Tua gul gu pen amau zatui tawh bawl in ah, tua zatuite tawh, gul in mi a tuk khak leh tua a tukte, a bang khat na diu, a damsak na diu tua gul gu la maw, hih dan a tui tawh maw bang tawh maw la uh ai ve. Tua hi ciangin hih dan a a lak uhte khat veivei ciangin ah a hihkhialh hun uh om ci. A tatkhialh hun om in ah, a gul in zong thakhat a kigin lo a tukvat hun om in ah, khut tawng cih khawng zong, khut me maw, khut me khawng a tawng cih khawng om hi ci. Tua hi ciangin hih nasep zong pen lauhuai mahmah. Tua gul veve ah zong a gilo a thudik a om hang a, gul gilo om ahih ciang maw, kha khat ah pen hih dan nasemte in ah dollar 500, 5,000 maw, dollar 5,000 khawng pen ngah thei hi ci. In ah Kawlgam sum in bel tuat leng bel tampi mah hi ve maw. Tawp dong nong etsak manin ah nakpi takin ah lungdam ei.